Je n'oublierai jamais ce mot. Marie. Prononcé d'une voix basse. Assuré. Presque tendre. Dans le silence glacial de la chambre d'hôpital. Je venais de reprendre conscience après l'accident et cette pluie torrentielle sur l'autoroute. Le camion qui dérape. Le choc sourd qui m'avait projeté dans le néant. Et lui? Basile de Montfort? Mon bourreau du lycée. L'homme que j'avais haï pendant des années. Était là. Assis au bord du lit. Me tenant la main comme si c'était la chose la plus naturelle du monde. Mon mari. Avait-il répété en voyant mes yeux s'ouvrir. Un sourire fragile aux lèvres. J'avais cru à une hallucination due aux antidouleurs. Tout avait commencé 15 ans plus tôt. Au lycée Saint-Louis de Gonzague. Dans le 16e arrondissement de Paris. J'étais Clément Duval. Le fils d'un professeur de lettres et d'une infirmière. Boursier discret qui se fondait dans les murs pour éviter les regards. Basile. Lui. Était l'héritier d'une vieille famille industrielle. Beau comme un prince des contes sombres. Arrogant. Entouré d'une cour de garçons qui riaient à ses moindres traits d'esprit. Il m'avait pris en grippe dès le premier jour. Pourquoi? Je ne l'ai compris que beaucoup plus tard. Parce que je le regardais trop. Peut-être. Parce que mes yeux s'attardaient sur la courbe de sa nuque quand il se penchait sur son cahier. Ou sur la façon dont sa chemise blanche épousait ses épaules quand il jouait au rugby. Parce que j'étais différent. Et qu'il le sentait. Les brimades étaient subtiles au début, un cahier, égaré. Une chaise tirée au moment où je m'asseyais. Des murmures dans les couloirs, PD. Tapette, assez fort pour que j'entende. Assez bas pour que les professeurs n'interviennent pas. Puis cela s'était aggravé. Un jour, dans les vestiaires après le sport, il m'avait coincé contre les casiers. Son corps trop proche. Son souffle chaud sur mon visage. Tu me regardes encore. Duval? Tu bandes pour moi. C'est ça? Les autres avaient ri. J'avais rougi jusqu'aux oreilles. La honte me brûlant la gorge. Je n'avais rien répondu. J'étais parti en courant. Les larmes aux yeux. Je me haïssais pour cette attirance. Je me haïssais de désirer l'homme qui me détruisait. Chaque nuit. Je revivais la scène. Mélange de rage et de désir inavouable. Pourquoi lui? Pourquoi ce besoin viscéral de le toucher? De le comprendre? Alors qu'il me traitait comme une vermine? Après le bac. Nos chemins s'étaient séparés. J'avais étudié l'architecture à l'école des beaux-arts. Vivotant entre petits jobs et rêves de grands projets. Lui avait intégré HEC. Puis repris l'entreprise familiale. Montfort Industrie. Devenu en 10 ans un géant de la tech verte. Je le voyais parfois dans les magazines, Basile de Montfort. 32 ans. Célibataire convoité. Philanthrope discret. Toujours aussi beau. Plus dur peut-être. Les traits affinés par le pouvoir. Je changeais de page rapidement. Le cœur serré. Et puis l'accident. Quand j'ai enfin pu parler. Ma voix rauque avait brisé le silence. Qu'est-ce que vous faites ici? Basile avait pâli. Clément. Tu ne te souviens de rien? Je secouai la tête. La douleur irradiait dans ma jambe plâtrée. Dans mes côtes. Il avait pris une inspiration profonde. Nous sommes mariés depuis 3 ans. Le monde s'était arrêté. Mariés? Moi et lui? Cette blague cruelle ne pouvait être réelle. Mais il avait sorti des papiers. Un acte de mariage. Daté de 2022. À la mairie du 7e arrondissement.
Nos deux signatures. La mienne? Incontestablement. Et des photos, nous deux sur les marches de l'hôtel de ville. Lui en costume gris perle. Moi en bleu marine. Souriant. Une autre sur un pont de la Seine. Nos mains enlacées. Mon esprit refusait. Amnésie rétrograde. Avait expliqué le médecin plus tard. Le choc avait effacé les dernières années. Tout ce qui concernait Basile. Tout ce qui concernait, nous. Je le regardais. Cet homme que j'avais haï. Et qui maintenant me contemplait avec une douleur infinie dans les yeux. Je t'aime, Clément. Depuis toujours. Même quand je te faisais souffrir. Surtout quand je te faisais souffrir. Ces mots m'avaient transpercé. Comment pouvait-il dire cela? Comment pouvais-je avoir épousé mon pire ennemi? Dans ma tête? Les questions tourbillonnaient. Était-ce une ruse? Une vengeance tardive? Où y avait-il? Quelque part dans ces années perdues. Une vérité que mon cœur avait acceptée avant mon esprit? Je fermais les yeux. Le parfum de Basile au bois de cèdre et agrumes emplissait la pièce. Familier. Trop familier. Et pour la première fois depuis l'accident. Une peur nouvelle m'étreignit, celle de redécouvrir qui j'avais été. Et qui nous avions été. Les jours suivants furent un supplice lent. Basile venait tous les matins. Tous les soirs. Il apportait des livres d'architecture. Des croissants de chez Poilane. Parlait de notre appartement à Saint-Germain-des-Prés comme si c'était la chose la plus évidente du monde. Tu adores la vue sur les toits depuis le salon, disait-il doucement. Je l'écoutais. Muet. Le cœur battant à se rompre. Je refusais qu'il me touche trop longtemps. Quand il effleurait ma main, je retirais la mienne comme brûlée. Pourtant, la nuit, seul dans la chambre obscure, je revivais des bribes. Un rêve, ses lèvres sur ma tempe. Un murmure, mon amour, dans l'obscurité. Je me réveillais en sueur. Le corps tendu d'un désir que je refusais de nommer. Un après-midi. Il amena un album photo. Je le feuilletai. Les doigts tremblants. Nous deux à Venise. À New York. À la montagne. Sur chaque image. Nous semblions heureux. Insupportablement heureux. Sur l'une d'elles. Prise à Montmartre devant le Sacré-Cœur. Basile me serrait contre lui. Et je riais aux éclats. Pourquoi je ne me souviens de rien, demandai-je enfin. La voix brisée. Il s'assit au bord du lit. Les yeux rougis. Parce que je t'ai fait souffrir avant. Au lycée. Je sais. Je me déteste pour ça. Il raconta alors. Comment? Après HEC. Il m'avait recherché sur les réseaux. Par curiosité d'abord. Puis obsession. Il avait découvert que j'étais gay. Ouvertement. Que je vivais ma vie sans honte. Cela l'avait bouleversé. Lui n'est encore tout. Famille catholique rigoriste. Pression paternelle. Un soir. Dans un bar du Marais. Il m'avait vu. Moi. Riant avec des amis. Il avait bu trop. M'avait abordé maladroitement. J'avais été glacial. Il avait insisté. Des mois de messages. De fleurs anonymes. De rencontres fortuites. Jusqu'à ce que je cède. Un dîner. Puis un autre.
Tu m'as fait comprendre que je pouvais être moi-même. Murmura-t-il. Que je pouvais t'aimer sans me haïr. Mais il y avait des zones d'ombre. Des silences quand je posais des questions précises. Pourquoi ce mariage si rapide? Pourquoi aucune photo de la cérémonie avec nos familles? Un soir, seul avec mon téléphone, je cherchais sur Internet. Et tombé sur un article de 2021, Basile de Montfort fiancé à une héritière bordelaise. Une photo, lui et une femme brune. Souriant. Le mariage annoncé avait été annulé sans explication. Mon sang se glaça. Quand il revint le lendemain, je lui montrai l'article. Explique-moi. Son visage se décomposa. Clément. C'était avant toi. Un arrangement familial. Je l'ai rompu quand j'ai compris que je t'aimais. Et elle? Elle sait que tu as épousé un homme. Silence. Non. Personne ne sait. Sauf nos amis proches. Ma famille pense que nous sommes colocataires. Pour des raisons fiscales. La trahison me frappa comme une gifle. Tout ce temps, j'avais vécu dans le mensonge? Dans le secret? Tu m'as fait passer pour ton secret honteux, criai-je. La voix tremblante de rage et de douleur. Il pleura. Pour la première fois, je vis Basile de Montfort pleurer. J'avais peur. Peur de les perdre. Peur de perdre l'entreprise. Mais je t'aime plus que tout. Je le chassais. Cette nuit-là, je pleurais aussi. Parce que, malgré la colère, quelque chose en moi se souvenait. Le goût de ses lèvres. La chaleur de son corps. L'amour que j'avais dû ressentir pour accepter ce demi-mensonge. Et je haïssais cette partie de moi qui voulait encore le croire. La rééducation fut un calvaire physique et moral. Basile ne venait plus. J'avais demandé à l'hôpital de l'interdire. Mais chaque soir, des fleurs arrivaient. Des roses blanches. Avec une carte, pardonne-moi. B. Je sortis enfin. Boitant. Soutenu par une canne. Un chauffeur m'attendait. M. De Montfort a insisté pour que je vous ramène chez vous. Chez nous. L'appartement était magnifique, au plafond haussmannien. Parquet ancien. Vue sur les toits de zinc. Mes livres partout. Nos livres. Des photos de nous encadrés. Une alliance dans un écrin sur la table de nuit. Je m'effondrais sur le lit. Tout sentait son odeur. Le lendemain, j'appelai un ami commun. Antoine. Rencontré lors de mes recherches. Il vint. Me raconta tout. Comment Basile avait changé après notre rencontre. Comment il avait rompu avec sa fiancée en pleine préparation du mariage. Provoquant un scandale familial. Comment il m'avait poursuivi avec une détermination farouche. Comment nous avions vécu 3 années de passion intense. De disputes aussi sur ce secret qu'il refusait de lever. Il t'aime follement? Clément. Mais il a peur. Son père est mourant. S'il apprend pour vous deux, il déshérite Basile. L'entreprise passe à son cousin. Des milliers d'emplois. Je compris alors la profondeur du dilemme. L'amour contre le devoir. La vérité contre la survie. Je me mis à fouiller l'appartement. Trouver des lettres non envoyées à son père. Des brouillons où il avouait tout. Déchiré.
Un soir, je pris un taxi jusqu'au siège de Montfort Industrie. Tour de Verre à la Défense. Je boitais encore. La réceptionniste me reconnut. Madame Duval? Non. Monsieur. Le PDG vous attend toujours. Il était dans son bureau. Face à la ville illuminée. Plus mince. Les yeux cernés. Quand il me vit, il se leva d'un bond. Clément. Je m'approchai. J'ai tout compris. Le chantage implicite de ton père. L'entreprise. Les emplois. Il hocha la tête. Muet. Mais moi. Basile? Moi dans tout ça? Ton secret sale? Il tomba à genoux. Littéralement. Jamais. Tu es ma lumière. Je voulais te protéger. Te donner tout sans que tu aies à subir le règne. Je le relevai. Mes mains tremblaient. Je ne veux pas de ton argent. Je veux toi. Entier. Il pleura contre mon épaule. Mon père est en phase terminale. Après. Je dirai tout. Je te promets. Je le crus. Ou voulu le croire. Nous fîmes l'amour cette nuit-là. Pour la première fois depuis l'accident, du moins pour moi. Doucement. Avec une infinie tendresse. Son corps contre le mien ravivait des souvenirs enfouis. Des soupirs. Des gestes connus. Mon corps se souvenait. Même si ma tête résistait encore. Mais le lendemain. Le drame éclata. Son père mourut dans la nuit. Et dans son testament. Lut le jour même, une clause. Si Basile vivait, en concubinage notoire avec une personne du même sexe. L'entreprise revenait au cousin. Basile était blême. Il savait. Depuis des mois. Un détective. Le choix était terrible, moi ou l'héritage familial. Il me regarda. Les yeux pleins de larmes. Je vais tout refuser. Mais je vis la douleur. Les milliers d'employés. Son nom. Son devoir. Et moi. Dans tout ça? Toujours le secret. Je pris ma décision avant lui. Je partis le lendemain matin. Sans un mot. Une valise. Quelques affaires. Et un mot sur la table, je t'aime assez pour te libérer. Vis ta vie. Clément. Je louai un petit studio à Belleville. Loin du luxe. Loin de lui. Je repris le travail sur un chantier modeste. Les jours étaient gris. Les nuits pires. Je rêvais de lui constamment. De son odeur. De sa voix qui murmurait « Marie » dans le noir. Je me réveillais en pleurant. Un mois passa. Puis deux. Un soir de novembre. Pluie battante sur Paris. On sonna à ma porte. J'ouvris. Basile. Trempé. Amaigri. Les yeux rougis. J'ai tout dit. Publiquement. Dans une interview au Figaro. Je suis gay. Je t'aime. J'ai épousé l'homme de ma vie. Il me tendit le journal. En une, le PDG de Montfort Industrie fait son coming out et renonce à l'héritage pour amour. Mon cœur s'emballa. Et l'entreprise. Le cousin l'a prise. Mais j'ai gardé mes parts personnelles. Assez pour vivre.
Et pour créer ma propre société. Plus petite. Plus honnête. Il tomba à genoux dans l'entrée étroite. Reviens. S'il te plaît. Je ne peux pas vivre sans toi. Je le relevai. Les larmes coulaient sur mes joues. Tu as tout sacrifié. Non. J'ai choisi la seule chose qui compte. Toi. Nous nous embrassâmes sous la pluie qui entrait par la porte ouverte. Longuement. Passionnément. Comme si le monde entier nous regardait enfin. Mais il restait une dernière ombre. Quelques jours plus tard. Une lettre arriva. De l'ex-fiancée. Elle révélait tout, Basile l'avait quittée brutalement. Elle avait souffert en silence. Mais aujourd'hui elle comprenait. Elle nous souhaitait d'être heureux. Je pleurais de soulagement. Basile organisa une cérémonie symbolique. Juste pour nous deux et nos amis proches. Sur le pont des Arts sans cadenas. Juste des promesses. Il me prit les mains. Clément Duval? Veux-tu toujours être mon mari? Pour de vrai? Cette fois. Au grand jour. Je ris à travers les larmes. Oui. Pour toujours. Paris. Autour de nous. Brillait de mille feux. La Seine coulait. Indifférente et éternelle. Et pour la première fois. Je me sentis entier. Les mois suivants furent une renaissance. Basile lança sa nouvelle entreprise. Plus humaine. Axée sur l'écologie sociale. Je repris mes projets d'architecture. Collaborant parfois avec lui. Nous vécûmes ouvertement. Main dans la main dans les rues de Paris. Les regards parfois hostiles nous renforçaient. Les sourires complices nous réchauffaient. Un soir d'été. Sur la butte Montmartre. Devant le Sacré-Cœur. Il me demanda à nouveau en mariage. Officiellement. Avec une bague simple. En or blanc. Je dis oui. Encore. La cérémonie eut lieu dans un petit jardin du Marais. Entouré d'amis. De ma famille enfin réconciliée. De la mère de Basile qui, après des larmes et des excuses, avait choisi l'amour de son fils. Je portais un costume bleu nuit. Lui, gris perle comme sur la photo que j'avais vue à l'hôpital. Quand le maire prononça « Vous êtes unis par les liens du mariage », Basile murmura à mon oreille « Mon mari ». Enfin. Je souris. Les larmes aux yeux. Plus tard. Lors du dîner. Il prit la parole. La voix tremblante d'émotion. J'ai passé des années à me haïr. À haïr l'amour que je portais à cet homme incroyable. J'ai été cruel. Lâche. Mais Clément m'a appris le courage. Il m'a appris que l'amour véritable ne se cache pas. Il illumine. Il me regarda. Merci de m'avoir attendu. Merci de m'avoir pardonné. Merci d'être ma lumière. Je me levai. L'embrasser devant tout le monde. Paris. Dehors. Scintillait. Nous dansâmes tard dans la nuit. Sur des chansons françaises. Brel. Piaf. Aznavour. Et quand nous rentrâmes. Dans notre appartement enfin vraiment nôtre. Il me porta pour franchir le seuil aux traditions qu'il voulait respecter. Allongés l'un contre l'autre. Il murmura, « Tu te souviens de tout maintenant ?» Je hochai la tête. Les souvenirs étaient revenus progressivement. Les disputes.
Les réconciliations passionnées. Les nuits où il pleurait dans mes bras. Terrifié par son secret. Les matins où je le rassurais. Je me souviens de tout. Même de la première fois où tu m'as dit « je t'aime ». Tu tremblais comme une feuille. Il rit doucement. Et toi? Tu as répondu « il était temps ». Idiot. Nous rîmes. Puis nous nous embrassâmes. Dehors. Paris veillait. La ville des lumières. La ville des amours compliqués. Secrets. Puis enfin libre. Et moi? Clément Duval de Montfort. Je compris que les plus belles histoires naissent souvent des plus grandes douleurs. Que l'ennemi d'hier peut devenir l'amour de toute une vie. Que le pardon n'efface pas les cicatrices, mais les transforme en preuve d'amour. Et que, parfois, il faut tout perdre pour tout gagner. Basile endormi contre moi. Je regardais la lune par la fenêtre. Merci, murmurai-je au destin. Merci pour l'accident. Merci pour la mémoire perdue. Merci pour le chemin douloureux qui nous a menés ici. Car aujourd'hui, j'étais enfin chez moi. Dans ses bras.